o 6th June 2023, abo wngkha chini buma bodolrokni kaisa songchajakmani sal, abo chini bubagrani bisingtwi songchajakmani sal. Hingke chwng obo bisiknwi kabui 6th June Foundation Day, Women Foundation Day hinwi chwng palilaimani. Amo ang kaisa Choritamni block president ni 10ta VC, YTF wngthung, TWF wngthung, Tipra Motha wngthung. Bishesh khai ang TF rokno bo ang jotono kok rwo. O 6th June no chini buma bodol rokno support khainani bagwi, support khainani hingke chini o pandano mwchang rwnani bagwi 10ta VC ni bwrwi bodol, buma bodol rokno media ni bisingtwi norokni hai oro present tongma se o sal belai khe naithoknai. Abo thasingo chini bukhuk bo sai kwlangkha, chini tradition dress bai chwng o program no mwchang rwmani khe belai no chamani, belai no chao, tei chini tradition bai no o program no mwchang rwnani bagwi ang joto buma bodol no koio. Hingke YTF wngthung, TWF wngthung, TEF wngthung, tei Tipra Motha wngthung, joto no program o phai manjaknani bagwi ang jotono no kobogo ani kha bai ani khuk bai. December Manjubar basalo wngnai jora hwnkhe 2ta. Hwnwi norok a salo phai manjak phainani bagwi norokno chwng bo kwcharo tei chwng norokno khub kobogo chini bwrwi wngwi kebo karjakyaui chwng jate a program no aswk khe chwng naithogwi manai jak. Abo norok borok phaiya hwnkhe chini a program naithokglak. Hai bagwi no chwng norokno koijago tei kobogo tei kunu koyo norok o program o phai manjak phai jadi. Tei